nochi, televidente. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Manera boso sa, durante e programa nos ta purba di trece temanan cu tin que ver cu maneho di un hogar. Awor e parti legal, hopi biaha nos no tin conocimento di esaki. Awor pa esaki nos tin cu nos den studio abogado Carolina Hart, kende ta e papia un tiki di kico e ta pa ta un abogado na Aruba. Dus bon nochi, Carolina, bon bini na nos programa. Bon nochi, Paloma, masha danki pa e invitacion. Carolina, contami un tiki e funcion di abogacia. Pa cuanto tempo caba bo ta haciendo esaki? Wel, mi a wordo huramenta como abogado na juni di aña 2011, ke men un tiki mas cu 12 aña mi ta haciendo esaki caba. Awor, pa ta abogado na Aruba, e ta necesario tin un titulo, bo mester haci un estudio, con esaki ta? Si, bo tin cu caba VWO, anto como scol secundario y despues bay universidad, esey ta loke ami a haci. Anto e ta un un studio di 4 aña y despues di esey bo tin cu pidi pa wordo huramenta como abogado. Bo mester tin un loke nan ta yama un patroon, dus un abogado cu ya tin mas experiencia pa fungi como bo coach. Anto bo tin cu loop un stage di 3 aña, anto si esey bay bon, e ora bo por wordo, bo ta bira un abogado pa bisa riba bo mes. Ok, awor, ta un abogado ta abarca diferente area, no? Y tin diferente casonan cu bosonan ta cuminsa. Bo por conta nos un tiki di kico ta e casonan cu nos ta wak na Aruba? Si, na Aruba tin diferente caso. Si mi cuminsa di e schema di corte di ban bisa djaluna pa djabierna, djaluna tin e casonan di divorcio, casonan di famia, nos ta yama nan. Djamars tin e siguiente casonan di famia, cu ta casonan di custodia, alimentacion, yu, tambe, por ehempel, curatela, tin casonan di labor. Djaranson e ora e corte ta trata e casonan civil. Civil ta basta amplio. Civil hopi biaha nos tur conoce e casonan di incasso, ken debe ken, ken no a paga su Island Finance na tempo. Dus eseynan tur ta casonan civil. Tambe particion di bienes, particion di herencia, tur eseynan ta casonan civil. Djaweps corte ta haci casonan di boet, boet na infraccionnan den trafico of cosnan minor cu hendenan no ta deteni p'e, casonan penal chikito nan ta yama nan. Anto djabierna tin e casonan penal echt mas pisa cu hendenan ta cera ainda. Ke men tin y tambe tussendoor tin e casonan administrativo, dus loke nan ta yama di bestuursrecht, dus bo ta haña lar, gerecht in ambtenarenzaken, dus con nan di permiso, etcetera. Ke men tin basta casonan cu por wordo cuminsa. Dus ta hopi diferente tambe, Diferente no? Tereno legal, si. Awor, den bo expertise, kico ta e verschil entre un caso civil y un caso penal? Wel, un caso civil ta eigenlijk dos partido civil contra otro y un caso penal ta eigenlijk Ministerio Publico ta contra e sospechoso. Ministerio Publico ta encarga pa procesa y vervolg e sospechoso. Awor, den esaki, kico ta pa bo por bisa cu ta bo area di expertise? Menciona tur loke e abogado a menciona. Wel, ami ta haci hopi casonan familiar, hopi casonan di divorcio, hopi casonan regardando mucha, custodia, alimentacion, cambio di gezag, areglonan di bishita, tambe casonan manera curatela, si tin hende grandinan cu mester wordo poni bay curatela. Mi ta haci tambe hopi caso penal, mi ta draai piket, ora hendenan cay cera cu nan tin derecho riba abogado, mi ta haci esey tambe y tambe civil. Esey ta eigenlijk e tres areanan di expertise. Mi ta haci tambe casonan di labor, pero loke mi no ta haci hopi ta casonan di ambtenaar of casonan di bestuursrecht cu tin te maken cu permiso, etc. Y awor cu nan a bisa, hopi tiki di nos conoce kico ta e lifestyle di un abogado. Bo ta tende, ah, nan ta na corte, nan tin un cliente, pero si nos ta wak un tiki bo bida, con un dia normal ta mustra pa abogado? Ah, wel, no ta existi e cos cu yama normal den bida di un abogado. Ni un dia ta mesun cos. Bo ta purba naturalmente plania y pa bo tin un structura den bo trabou. Pero esey tambe justamente ta haciele asina varia y asina dushi, pasobra nun dia no ta mes cos. Mi por tin un agenda cu full un planning cada ora. I algo por pasa ku mi tin ku sali bai na kareda i full bo planning ta bruha. Ke men semper e clue ta loke bo por hasi in advance, traha in advance paso bo no sa nunka kon bo dia ta bai ta. Ok, awor bo bisa, bo menshoná awor ku tin diferente tipo di kaso i ku a mester bo mes enkargá ku diferente òf bo ta hasi diferente. Na momento ku un abogado disidí di aseptá un persona komo kliente, kiko ta e responsabilidat su tras? E responsabilidat ta ku bo tin ku make sure ku uno, bo ta dominá e área di ekspertisio ku e kliente a bin serka bo p'e, anto ta honesto tambe si esei no ta e kaso. Bo tin ku zòrg pa bo duna e kliente e pros and cons di su kaso. No bai pretendé di bis'é sigur sigur bo ta bai gana, pasobra gana òf no no ta den bo man, e ta den man di e hues. I ami ta bisa semper, e abogado ku ta bisa bo ku bo ta bai gana 100%, e ta gaña bo, pasobra e no ta den su man. Pero loke ta hopi importante pa e klientenan sa ku nan mester ta 100% honesto ku nan abogado, pasobra e ora ei so e abogado por yuda bo lo mehor posibel. Dus mi ta bisa nan, bisa mi the good, the bad and the ugly, pasobra si mi haña sorpresa na korte, e kos ta bai full robes. Korekto. Awor, algo ku hopi hende no sa ta ku lei ta algo ku ta kambia. Dus konstantemente tin modifikashonnan ku ta tuma lugar den artíkulonan. Kon bosonan komo abogado ta hasi pa ta up to date ku e kambionan aki? Sí, bo tin ku vòlg nan di serka, sigur si ta un área ku bo ta traha hopi den dje. Mane e lasto kambionan den nos kódigo di prosesamentu sivil tabata na sèptèmber di 2021. Dus di mes bo ta zòrg pa bo inskribí bo mes pa kursonan pa bo keda up to date, zòrg pa bo tin e leinan resien, pa bo por neem nan dor, repasá nan i pa bo kòrda nan tambe pa bo no bai keda usa lei bieu. Toevallig awor aki nos ta bezig tambe ku e kódigo di prosesamentu penal. Nobo, e tin ku bin na vigor ainda, dus e teksto di e lei ta konosí, pero e target ta pa e bin na vigor promé di yanüari 2024. Dus mi no sa si gobièrnu ta bai hale, pero esei ta e target. Dus nos tambe ta bezig ta lesa tur e kambio nobonan pa bo por yuda bo kliente lo mehor posibel. Claro ku si. Awor, mirando ku e ta algo ku bo ta hasi tur dia, no? Kiko ta bo por bisa ku ta un di e problemátikanan mas grandi di bo trabou? Un di e problemátikanan mas grandi i sigur si bo puntra mi kasá e lo bisa bo meskos, bo no tin privacy. Bo no tin privacy, hendenan, pa tur kliente nan kaso ta esun di mas importante i mas urgente, ke men bo ta haña yamadanan anochi, emailnan ta drenta mardugá, si bo bai kome na un restaurant bo ta sinta banda un kliente, ke men e no ta fásil pero tòg bo tin ku purba hasi bo bèst pa tòg tin un scheiding, pa bo tòg tin un tiki privacy. Awor, Si tin un cliente, vamos of un televidente cu ta bezig ta wak nos awe, cu ta bisa bo sa, mi kier cuminsa un caso. Kico ta bira e proceso pa por cuminsa un caso y cuanto tempo esaki por dura na corte? E prome cos cu e cliente mester haci ora cu e cuminsa un caso ta zorg pa e tin un abogado cu ta domina e area di e caso, anto busca un conseho, bay un consulta, haci Tur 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 bo preguntanan anto pa bo evaluá si ta bal la pena kuminsá e kaso sí òf no. Anto diferente kaso tin diferente largura mi ta bisa. Un kaso sivil por dura añas, un kaso di labor ta supos di dura hopi mas, un par di luna mas mas kòrtiku, un kaso di por ehèmpel diborsio ta relativamente simpel por bai hopi lihé. Ya e particion di bienes etcetera por dura un tiki mas largo. Ke men e ta depende totalmente di e caso con largo e ta dura. Awor mi sa hopi hende nan bisa ta pensa ku nan caso ta esun di mas importante anto nan kier pa wòrdu hasi di biaha no. I nan ta komprende ku tin un prosedura ku ta tuma lugar tambe na korte konstantemente no si un kort un korte so. Si dus kiko pa bo ta bisa bo por bisa ku tabata un eksperensia ku bo a pasa ku a marka bo te dia di awe? Den kasonan, algo ku ta bin awor aki na mi mente ta un señora ku a wòrdu detení dor di Ministerio Públiko pasobra supuestamente Merka lo a pidi su deportashon pasobra e tabata envolved den un red di trafikashon di hende etcetera i yen di kosnan hopi hopi grave. Lugá a resultá ku nan tabata tin hende robes detení. Anto mi di, wow, normalmente bo ta manera, e kliente ta bisa bo, no, no ta mi, nan tin hende robes, tin abogado ta manera, yeah right. Pero, danki Dios mi a ker'é i mi a make sure di a yud'é pa make sure ku nos ta haña tur e dokumentonan pa mustra ku bèrdat nan tin e persona robes, si no awor ki e señora ta manera tira den un jail na Merka pa Dios sa kuantu aña. Esei ta hopi hopi erg, vooral mirando e konsekuensia ku lo por a bin piel. Korekto. Awor abogado, tin algu ku bo lo ker konsehá òf bisa awe na nos televidentenan? Sí, no tene miedu di tuma kontakto ku un abogado i hasi tur bo preguntanan i make sure ku ta un abogado di bèrdat, pasobra ku resientemente a sali na kla ku hopi hende ta profilá nan mes komo abogado pero nan no ta abogado. Ke men kaminda ku bo tin duda, tuma kontakto ku òrdu di abogado. Nos tin un wèpsait www.ova.aw i riba tin lista di tur e abogadonan ku ta miembro di òrdu. Si bo tin duda gewoon yama i puntra. Paso tin tin hopi hende eifonan ku ta representá abogado ku no ta, anto nan ta tuma bo plaka, nan ta gaña bo, anto at the end of the day bo ta keda ku e problema, al kontrario e problema ta bira mas grandi. Asina mes, mi ta kere ta un punto hopi importante, mirando lokual ku bo a bisa ku ta bèrdat. Hopi hende awendia ta representando kliente sin tin e outorisashon di por ta un tin un gemachtigde eigenlijk na korte. Entonces Carolina mi ke duna bo danki pa ta awe ku nos den e programa, danki pa e informashon ku bo a trese awe pa nos. I esaki televidente mi ta duna bo danki pa sintonisa nos, sperando ku e informashon ku bo a risibí awe tabata di importansia pa bo i mi ta warda bo kinan otro siman na Telearuba.